Feel like you shook up. She virgin, I took it. She said we should hook up a boyfriend and booger. Don't know me, they look up. Got me in the clouds. Puff on your Henny, I'm drinking a cloud. Oke, terjun Attack the mark. Ya. Watch out! Watch out! Kita mode Victor. Okay. Help! Attack the mark! Attack the mark! Attack the mark! Attack the mark! Help! Help! Mati ada squad. Help! Ih, mode Victor, cok. Berhasil. Bring up voice chat. Mode Victor. Ih, basah basah. Ampun. Watch out! Watch out! ABD bang, di bang. Nope. Watch out! Thank you. Out. Okay. Lagi enak banget aim gue. Nope. Watch out! Ada yang deket gak bang? Thank you. Kacangin gue bah. Gimana bang? Hah? Perang doang tapi kagak nandain bang. Tadi katanya tandain bang. Oke. Let's go! Let's go, weh. Get to the safe zone! Enemy spotted. toward this point. I'm out. Need ammo. Head toward this point. Nope. Enemy spotted. Someone has been here. Nice shot. I'm really sorry. Excellent work. Fall back to safe zone. Fall back to safe zone. Help! Help! Stay alert. Stay alert. Oh no. Watch out. Patut. Enemy spotted. Basah, basah. Ampun. Oh, rata dia rata. Santai, Bang, ya. Kucing ini, kucing. Please, jangan tenteran lagi. Ini kalau kita dapat high ground ini advantage.